Imaynalla kashankichis llaqtamasis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay k'ukichaw p'unchaypi mañariykichisman qankunata hamurinaykichista chimpamuychis qhepakuychis kay canalpi qhawarikusun kay t'uqpa karumanta nisqata paykuna takiranqanku qampaq intichay nisqata. Kay takiy uyarisun qhawarisun imarayku kay qhelqesqa Rebeca Torres 3 nisqa mañarimurqa kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq. Chantapis mana yachanichu maymantachus kay takiy runas. Ichapis qankuna yachankichis chayman hina qhelqarimuychis. Chantapis mañariyman kay qhelqesqa Rebeca Torres nisqata qhelqarimuchun tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta. Chayman hina pichus tinkonqa kay videon yachanqa. Chayman hinata astawan mask'aranqanku takiykunasninta uyarinankupaq qhawarinankupaq. Kunan rimarisaq kastilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy sábado les traigo al grupo Karumanta. Karumanta significa desde lejos. Ellos nos van a interpretar la canción Para ti, mi sol. En quechua, Qampaj Intichay. Eso es lo que vamos a ver y escuchar a petición de la suscriptora Rebeca Torres 3. Bueno, como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes comenten en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta imachus ich'arisonqachis chayman hina qhelqarimuychis yachasqaykichista. Kunan uyarina qhawarina kay takiyta. Pixel Films Bolivia, eso significa que el grupo es de Bolivia. Para ti, mi sol. Para ti, mi solecita. Karumanta. Es para una persona llamada Soledad. Ya vimos, ¿no? Como este corazón. Por las imágenes va a ser muy triste el vídeo. El ritmo salai, alegre. Karumanta, para ti. Y aquí sima kanqa kay vídeo imaraykuchus rikuchimusqanku mana sumaq kusikunapaqchu. Imachus kusikunapaq taki tusurinapaq chayta uyarina qhawarina. Y en el cielo lo bailas bonita. Zapatito, zapateadito, zapatito, zapateadito. Para ti, para ti. Zampa, Zapatito, zampa, ¿sí? zapateadito, zapatito, zapateadito. Oh, muchos recuerdos. Yuyarisan warminta. Con amor, aún recuerdo amor, el último beso. Aún siento el sabor de tus labios, mi amor. Grabado quedó nuestro juramento de amarnos por siempre los dos, por siempre mi amor. Tú y yo, por siempre mi amor. Estas flores se van para el cielo, mi corazón se va para el cielo, para ti mi único amor. Estas flores se van para el cielo, mi corazón se va para el cielo, para ti mi único amor. Porque eres la dueña de mi corazón, porque eres la reina de mi corazón. Uf, es un vídeo de hechos que pasan en las vidas de muchas personas. Nadie se salva de la muerte. Puede pasar en cualquier momento. Pero en esta situación familiar, se puede decir, es muy triste ver a una persona con hijos, joven, ni siquiera es mayor como para decir ya vivió la vida, ¿no? Joven, con hijos jóvenes. Es muy triste. Muchas personas que llegarán a escuchar esta canción Quizás empezarán a desahogarse, porque tienen, ¿cómo les puedo decir?, una similitud en las cosas que han vivido en esta vida, como una pérdida de una persona querida. Y yo no puedo imaginar eso. Sé que en algún momento tendré que irme, pero no quiero imaginar dejar a mis hijas así. Es muy doloroso. Quizás por eso han hecho esta canción, para expresar ese dolor y que la gente también al escuchar se desahogue. Eso es lo que yo entiendo, la pérdida de una persona muy querida. Qankuna llaqtamasi suyarisawankichis, ancha nanaywan kay taki. Ichapis huk runa, huk qhari, huk warmi kawsayninpi kay hina kaq. Wañurqa warmin o qharin. Chayman hina noqa nini, mana munaymanchu chayta ni pipaj, ni noqapaj, imarayku sunquy sina nanawanman sapa p'unchay, imaynatachus kay takiy runata ichapis nanan. Pay wawasninwan p'ampan warminta, yuyarikun warminta, imaynatachus kawsakurqa, ichapis tukuy ima kawsakurqa, chayraykus kay hina takimun. Chantapis noqa nini pichus qhawanqa kay video, ichapis wakin runas kikillantataq kawsanku, chayman hina waqanqanku, thasnikunqanku, llakiyninta qunqanqanku. Chaypaq kay takiy sumaq. Chantapis nini ichapis kay pachapi tukuy wañunanchis tiyan. Ari. Noqa kay umaypi t'ukurispa nini, mana noqa wañuymanchu wawasniy hina sipas kasaqtin. Ancha nanay. Gente, si les está gustando el vídeo, también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. En este canal ya estamos reuniéndonos de todos los países de Sudamérica. Solamente nos falta Paraguay, Brasil sí, hace mucho tiempo había, pero no está sugiriendo, Venezuela. ¿Y qué más? Y los países pequeños, Guyana Ecuatorial y todo eso, Trinidad Tobago, esos países pequeñitos que muchos no lo conocemos, pero están ahí, que es parte de Sudamérica. Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis, qankuna munankichis uyariyta astawan kay hina takiykunasta qhawariychis kay canalpi tiyan tukuy laya videos qankunapaq uyarikunaykichispaq qhawarikunnaykichispaq, chantapis mañamuychis ima takiy runatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis, chayman hina noqa apamunaypaq. Chantapis kay canalpi tantakusanchisña tukuy laya suyusmanta, chantapis faltan Paraguay, Venezuela, Trinidad Tobago, chanta chay huch'uy llaqtitas manaraq kanchu. Chayta munani noqa tantakunankuta riqsikunapaq. Kunan uyarinallapuni kay takiyta. De ti. Madre mía. Wow. Las estrellas que le robamos al firmamento, llorando están por tu amor. Pero sigues bailando. Un pasito chévere, chévere. Un pasito chévere, chévere. No quiero imaginarme el dolor de los Unito más. Un pasito chévere, chévere. Un pasito chévere, chévere. Wawas ancha nanayniyu. Para ti. El cielo lloró cuando tú te fuiste. Las nubes dibujaron tu nombre en un corazón. Wow. Grabado quedó nuestro juramento de amarnos por siempre los dos, por siempre mi amor. Tú y yo, por siempre mi amor. Estas flores se van para el corazón se va para el cielo, para ti, mi único amor. ¡Wow! Estas flores se van para el cielo, mi corazón se va para el cielo, para ti, mi único amor. Hermoso Salai, ¿eh? Poesía total, pero con mucho dolor. Expresión, ¿cómo les puedo decir? Expresión de un amor verdadero. Tú, mi único amor, para ti estas flores. ¡Guau! No sé. La música nos produce esas sensaciones, no sé, esos nudos aquí en la garganta y ese dolor aquí interminable en el corazón. No puedo imaginarme las personas que pasan por este dolor. Si solamente ver este vídeo, escuchar, expresar ese amor tan, tan puro y sincero. Ya, yo ya no sé qué decir porque solamente imaginarme me causa dolor. Imagínense vivir realmente ese dolor. Uf, y nada menos esos niños. No, no quiero imaginar. Qankuna uyarisawankichis llaqtamasis kay watasqapis kunkay kanman hina, nanayniapis sukuyman lluqsimun. Imarayku nini kay hinata riman qampaq kay t'ikas hanaq pachakama imarayku qanta munakuyki nin, Chay chika munakun chay warmita. Wawasri, ay mana llaki. Mana atinichu imaynatachus chay wawas mana maman kaqtin kawsakunku. Chay qhari imaynatachus kawsachin wawasninta mana yachan. Ancha nanay. Ancha nanay ñapis noqa waqaymansina. Mana noqapi chayta munaymanchu. Ni pipaj. Uf. Gente. No se olviden mencionar de qué país o de qué pueblo de este mundo me están viendo. Comenten y también les pido su apoyo. Su apoyo para que este canal siga creciendo. Les invito a que vayan viendo los videos de principio a fin, que den me gusta, comenten, compartan. Así también les dejo el link de PayPal para hacer sus donaciones. Qankuna uyarisawankichis llaqtamasis, mañaykichis qankunata yanapanawaykichista astawan wiñanapaq kay canalpi, chayraykus qankuna qhawarinkichisman tukuy videos qallarisqanman hasta tukukunankama chayman hina munani nispa qumuychis, qillqarimuychis, chaskita hina apachiychis. Chantapis PayPalman saqasaykichis k'aytuta hina qankuna munasqaykichis churankichisman chayman. Kunan uyarinallapuni kay takiyta mana sunquysina anasawan, uyarina. La reina de mi corazón. ¡Chiquito! No quiero imaginarme cuántas personas escuchando esta canción van a desahogarse, personas que han vivido lo mismo. Hanaq pachakama apachimusayki nin, ¿eh? Mi corazón se va para el cielo, para ti, mi único amor. Estas flores se van para el cielo, mi corazón se va para el cielo, para ti, mi único amor. Porque eres la dueña de mi corazón, porque eres la reina de mi corazón. Uf. Mashkha runachus kay takiyta uyarispa waqaranqanku. Imarayku ichapis kikin kawsakunku chayraykus waqaranqanku, thasnikunqanku sunqunta. Imaynatachus nin, qampaj kay takiypi nin, kay t'ikasa apachimusqayki hanaq pachakama sunquytapis, imarayku qanlla kanki munasqay. Ancha sumaq takiy. Sunquy nanarpachiwan waqasaymanpis hina. Uf. Chantapis llaqtamasis pichus qhawamusawan, pichus qillqakamun, pichus chaskiy apachimuwan, paykunapaq, qankunapaq, tukuypaq apachimuykichis huk hatun napaykunata, huk hatun k'apiy makita y allin p'unchay kachun qankunapaq. Gente, lo que he dicho en quechua es lo que ha dicho el artista. Uy, ya me he emocionado como si me estuviera pasando a mí. Uf, no quiero imaginarme las personas que escuchen esta canción. Así también he dicho para todas aquellas personas que se han suscrito, que me ven, que me están viendo, para aquellas personas que forman parte ya de este canal, para todos les me envío un gran saludo y un apretón de manos, como se dice, y que tengan un buen día. Así que vamos a terminar de ver el vídeo y ya, como ustedes ven, las lágrimas se salieron, ya no puedo aguantar porque las frases que dice el hombre con mucho amor. Vamos a seguir. Desde lejos, Campa. Te canto mi canción desde lo más profundo de mi corazón, hasta el cielo, mi amor. Porque te amo, porque eres la dueña de mi corazón, porque eres la reina de mi corazón. Hace mucho tiempo que no lloraba. Pero no sé por qué hoy me emocioné. ¿Será porque he visto niños? ¿Será que he sentido ese amor de lo que sentía ese hombre? No lo sé. Pero mis ojitos se lavaron de adentro para afuera. ¿Eh? Y como siempre voy a dejar el link de este canal donde estamos viendo este vídeo. Si quieren ustedes se suscriben, si no, no, ya depende de ustedes. Lo importante es que yo comparto. Qankuna llaqtamas uyarisawankichis, k'aytuta hina saqesaq kay kanalmanta maypichus qhawarisanchis kay video qankuna qillqaykamunaykichispaq qankunamanta, Chaykamalla kachun llaqtamasis allin pachi waq videopi tinkusun waqarisani. Ay.